senja yang membelai keheningan desa permai, ku terkenal kemesraanmu di dalam rinduku. Ku kembara berkelana dan membawa hati luka. Di manakah kan ku temui sinaran cinta suci dari desa ku merantau, ku memburu cita-cita. Walau apa rintangannya, ku coba mencari bahagia. Keluhanku di rantauan, tak siapa mendengarkan. Mungkin esok kan ku temui sinaran cinta. How it is? Good. When are you coming back to Copenhagen? I can imagine to cook it for you. Yeah, definitely. I hope so.